saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Twĩ matukũ 16 mwainĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025, nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa Wakyumwa. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo ũetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti. Na tũyambĩlĩĩlya, mũyumbe wa kĩlungu kya Kaiti, Joshua Kimilu, nĩwatavya President William Ruto aeke kũtũmĩa ndeto sya numano, ĩndĩ ethĩwe akĩatĩĩa ndeto syake sya Mbivilia ila wĩthĩĩtwe aitũmĩa kũthoosya agenda syake sya ũtongoi. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũye Kaiti, nĩwamũkany'a President kũtũmĩa ndeto sya kĩvũthya ta kwĩta atongoi anene ndia, kana ĩndĩ kwĩthĩwa matena kĩlĩko ũneeninĩ wake. Kana tiw'o? Kwoou nasya, mwose vinya na Hii maneno ya matusi, kutusi mwenzako, haitakusaidia, hakuna mahali itakupeleka. Kwa sababu kuna leo na kuna kesho. Mimi nimeona rais alikuja hapa akatutukana, Wakamba, "Wewe wajinga, hamuna nini, nini, nini." Hiyo ni jambo ambao hatuhitaji kwa wakati huu. Kwa sababu unatukana ndugu yako, kesho si utakutana na yeye? Leo unanitukana, kesho utapata ni mimi niko hapa. Utasema namna gani? Kwa hivyo hiyo maneno tuachane nayo, tukae na upendo. Pia Ngai ũla wake. Nĩ sawa? Aile maneno mbingi. Amwe ma ene nthĩ kuma isionĩ sya Kangundo nĩmamwenda President William Ruto kũsukuma kwĩanĩw'a kwa mawatho ala ũnenganĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o ũndũ ũmwe na ũtwaĩĩsya mĩlati ĩla wambĩĩie vate kũkwama. Ene nthĩ aa meweta kana ve maũndũ kauta ĩlembetanĩ ya Ũkamba ma vata kwĩ mwene nthĩ, mevo malelũ, masoko, mawĩa kwĩ amũika katĩ wa mĩlati ĩngĩ, na ve vata maũndũ ma ũteti kwamba ũvetwa ũthũkũminĩ kwĩ mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa mwakanĩ wa 2027 mwene nthĩ akasakũa atongoi kwĩanana na wĩa woo ũla wonekete. Kwenda maũndũ ala ũtwathĩte, ala wathĩte Ũkamba oke eanĩsye. Nĩkwĩthwa yu nĩtwonie ona matinga maendee na kũtema lelũ, tikethwa no mateme na maithi. Nĩtĩkwenda twone lelũ ũsu wa Mwala ũiminũkĩlĩlw'a, kĩlomita ila syĩvo 23 syonthe iseũvw'e syĩkĩwe lami, nĩ kana ithyĩ Akamba twĩanĩwe. Ta ithyĩ sekta ya bodaboda, wasya lelũ ũsu nĩtũthĩnĩaa mũno, na tũmota twitũ ona nĩtwanangĩkĩa. Kwoou tũkekĩwa lami, kwĩthwa no ũtanu. Na nengĩ ithyĩ Akamba, kĩla kĩvo, twekanwa na siasa. 2027, nĩw'o tĩkamanya-ĩ, mũsumbĩ athũkũmĩte ata, nĩtũũmũtũnga kana twĩka ata. Ngewa ya one term, two term, twambe kũekane nasyo. Syĩndũ isu tũekane nasyo, tũkamanya 2027 tũkeeka ata. Syata kũũ Kangundo, nĩtĩkwenda silikalĩ ĩtũtw'ĩke mũno, nũndũ wasisya ona kũũ, nĩtĩkwenda ona keka nĩtĩkwata ona university, nũndũ twĩ na KMTC vava, aĩ twenete nĩyũkĩlĩtye kĩsio kya Kangundo mũno, keka nĩtĩkwata ona university, na vatonyeka, ona kũũ kwitũ kwĩ isio mbingĩ syĩ vaa na kĩvindu ite na sitima, na kũngĩ kũte kĩw'ũ, keka nĩtwĩkĩwa syĩndũ isu tũkenzĩwa ndovoi, na kũngĩ twĩnzĩwa masilanga, wĩthwa no ũtanu kwitũ. Nĩtũkwenda soko ũũ witũ wa Kangundo twaĩlĩlw'e, nĩ kana o naitũ amwaitũ wĩthĩe twĩ na vandũ vaseo va ũtũnyĩa ĩla tũũthoosya syĩndũ sitũ, o na wĩthĩe tũikuĩwa. Na mũno mũno nĩtũkũlya mũsumbĩ witũ President William Ruto, lelũ ũũ ũlonchiwa, nĩtũũvoya atũminĩe nĩ kana twĩthĩwe na ũkui wĩ laisi kũũ kwitũ Kangundo. Na ta amwaitũ, aitũlilikana ikundinĩ sya amwaitũ, wĩthĩe nĩtwookĩlw'a nĩ kana twĩthĩwe tũtonya kwĩtethya na kwaka nthĩ yitũ ya Kenya. Na nĩtũkũvoya na wĩnyivyo mũnene alilikane youth yitũ, nĩkwĩthĩwa Gen Z mbingĩ ii wĩanĩ, na nokyo kĩtumi kĩyĩũkĩlya ma issues. Lakini syetha itonya kwĩtha na ike empower, nitonya kũkĩlya kĩsio kitũ kya Kangundo na all over the world, nthĩ yitũ ya Kenya. Kwoou President, nĩtũkũkũlya kwa ndaĩa syonthe, twĩ wĩnyivyonĩ waku, twĩsĩ nue mũsumbĩ witũ ũla twasakũie, nĩtũkwenda ũtũkĩlĩlye Kangundo na isio ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa Kangundo, na mũno mũno ũtwanakavĩsye nĩma yitũ ya Kangundo kwĩsĩla ovisinĩ waku na wa ngavana waitũ Wavinya Ndeti. Na ĩndĩ nĩw'o ũng'ei ũvikĩte kũũ kwitũ Kangundo, nũndũ wa kwĩthĩwa syana isu ikwataa wĩa. Na ĩndĩ na syana sitũ sya eĩtu. nasyo wĩse kwĩthĩa nasyo nĩsyamanthĩwa masukulu ilikange waa masyaĩte, wĩse ĩthĩa mayenda maimangamanga kũu taoni. Ĩndĩ yu na nĩtũkwenda mũsumbĩ mwaka ũla mũngĩ Ruto wĩmina kĩvĩla, nĩtũkwenda ithyĩ Akamba tũmanthĩwe mũsumbĩ wa kwĩthaa nĩmakwatanĩe na silikalĩ yonthe. Tũisonga na mbee, amwe ma amũika na ala mathũkũmaa maviasala ma kũkua andũ na ngalĩ kana taxi kuma kũũya Kitui nĩmateta mayasya kana President William Ruto nĩwũlĩtwe nĩ mawatho amwe na ala wathanaa ĩvindanĩ yake ya kambeini. Nĩmasya kana ve na makundi amwe na ala metĩkĩlaw'a kwona mũsumbĩ, ĩndĩ mo navathe, na ĩngĩ nĩmanavatiwe mwanya kũkomana na mũsumbĩ yĩla eĩ Kitui, o tondũ makundi angĩ makomanie nake kũũya State Lodge ngalĩkonĩ sya Kitui. Matongoew'e nĩ Christopher Wambua, aa nĩmatũla mũtĩ maovisa ma UDA kũũya ndũanĩ kwa kũete mũaanĩko katĩkatĩ wa makundi na kũmasiĩĩa kũvikĩĩa mũsumbĩ. Nĩwavatiwe iwanza syonthe vano Kitui County, na ithyĩ andũ ma taxi nĩtwongamie nake. Twongamie nake, twongamie nake kũ make sure nĩmamũvete kĩwanza, lakini ithyĩ tamũnengie kwanza kitũ na tatenga masaa more than 3 tĩte wĩanĩ, nĩ kenda tũmũnenge podium ya kũkũna siasa. Yu kwa ũu, coordinators ala mananengiwe ĩseso kana mwanya wa kũ coordinate andũ ĩkenda sekela maikuona mũsumbĩ wa State Lodge. We are very worried nũndũ ve coordinator anatũvikĩa na everything was done in dark. So, ithyĩ ta andũ ma taxi tũte satisfied na ta nĩmatongoesye nĩtĩkwenda wĩthe mũsumbĩ no atũnenga appointment ta andũ ma taxi ũndũ ithyĩ twamũnengie mwanya akũnĩa siasa kĩwanzanĩ kĩĩ. Kwoou tafadhali vatonyeka mũsumbĩ e vala wĩ, natavw'e kana ithyĩ andũ ma taxi twĩ na kĩĩo na tĩw'a twĩ atie ĩtina. Na ndinaona vandũ vamwe ũnũũtũkumbũka. Kwoou kitũ nĩ kũmũkũlya atũlilikane, na ve syĩndũ watwathie, kana watwatha akatwĩka, no tweteele. Kwoou kitũ nĩ kũkũlya nĩ kana wĩsethĩa nĩwatũlilikana. Na ala me vaa, ala mamũtwaĩaa ũvoo, maimũmwĩe twĩ na kĩĩo, na nĩtũmweteele vaa, na nĩtũũmwenda oke, nĩ kana o naitũ wĩthĩe nĩtwethĩwa twĩ vamwe nake, na tũmanye mwelekeo witũ nake ũndũ twendete. Tũikinanĩlya ngalĩkonĩ sya Mombasa nĩ kana ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nassir, nĩwaelesya kana kyama kya ODM nĩ kyama kya kũete maũsũngĩo ma kũalyũla nthĩ ya Kenya yonthe, ĩndĩ ti mbaĩ ĩmwe. Nĩwathingĩlĩle kana kyama kya ODM kĩĩtha vala kĩĩ ũmũnthĩ ethĩwa amemba makyo mayaaĩkala nthĩ na kũneenanĩsya maũndũ mana. Junet Mohamed nake ayasya kana ndeĩtĩkĩla ene nthĩ malike mĩatĩanĩonĩ ĩngĩ ũndũ ODM, kana nũndũ ODM nĩkwĩkĩĩthya kana silikalĩ ya ũũmwe nĩkũthĩnĩkĩa mathĩna moo. ODM is a party born of coming up with transformative ideas and coming up with a referendum for this country, the whole country, not a region, not a tribe. ODM came about social democracy, not about selfish interests. And in the spirit of everything else, kama kuna kitu tunafaa kujifunza, is that in the process of ODM growing, we were taught that this is a party that grew through revolution, and sometimes revolutions, some of them means coming from the street to the ballot. Your Excellency, I think most important, if there's one thing that ODM has taught me, is that a nation lives even when politics competes. I repeat myself, a nation lives even when politics competes. And sometimes sitting and talking is not a sign of weakness. ODM would not have reached where we are today if we failed to converse. Baba aliongea na Moi, baba aliongea na Kibaki, baba aliongea na Uhuru, baba akaongea na William Samoei Ruto. And in everything else, in everything else, yale ambayo kwamba yaliyoko, no one can deny and erase history. It is for a fact. It is for a fact. It is not any insinuation that Baba left us in the broad-based government. And we will be there and we will make sure that the broad-based government works for the people of Kenya. We will hold it accountable as a government in parliament, and we will make sure that it delivers to the Kenyan people. And if this government performs and does its work, as Hassan Joho has said, governments in this country are formed through coalitions. If we form a coalition together, if we form a coalition together based on the 10-point agenda that if it's implemented, and then the government of the broad-based delivers for Kenyans, ODM was not formed as an NGO. ODM was formed to gain political power. It's not an NGO. It is a political party that was formed by Baba Raila Amolo Odinga so that we can get political power. And political power can be gotten in many ways, other than extrajudicial means. Any other way, you can come through the window, through the door, through the roof, through anywhere. We want to be in power. We don't want to be in the street anymore, Mr. Speaker. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekanĩwa na maũvoo asu o vanini, twosa ũthyũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Metinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ, ĩndĩ kuma oyu. Ũtanu mũnene kwaku we mwĩkali wa Tala. Yu sivitalĩ wa Nature Vital Wellness Center nũthengee iso ũiiti vakuvĩ naku. Ndũkanyamae kũthi vaasa kũkwata ũiiti. Twĩ vaa wavĩtũka soko wa Tala, mbee wa kanisa wa ABC, kũng'ethanĩsya na kanisa wa PEFA, wa kelĩ wa matukũ 18 na wa kana wa matukũ 20. Ũka ũkomane na ndakĩtalĩ mũnene wa Nature Vital Clinic, Doctor Simon Kitusawa. Kwa maũvoo mbeange, no ũthoke kana ũkaneenany'a naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ na 7 mwei wa 11 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ kũthengea na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ na 8 twĩ Tala kũthengea na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ na 9 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 21 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nũũmantha sukulu mũseo ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo kyusũĩte ũtũĩka ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya ava nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Tambĩlĩlya nĩ kana President William Ruto nĩwatũngĩa mũvea amemba ma ODM nũndũ wa wĩa mũseo ũla matwaĩĩsye nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based. Nĩwasya kĩeleelo kĩnene kya ngwatanĩo ĩĩ nĩ kũalyũla nthĩ ya Kenya. Oburu Odinga nake, ũla ũkwatĩĩe ta ndongoi ya kyama kĩĩ, nake nĩwaelesya kana vai kyama ona kĩmwe kĩseũvĩtw'e kwĩthĩwa kĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, na ta ODM mayĩsa kwĩthĩwa ngalĩkonĩ ya ũlei, ĩndĩ meĩkala silikalĩnĩ. Ndeto ii maneeneie kũũya Mombasa nthĩnĩ wa mboka ya kũtanĩa myaka 20 kuma ODM yaseũvw'a, o tondũ Meshack David ũkũtũelesya. President William Ruto nĩwakathĩĩe ngwatanĩo ya silikalĩ na kyama kya ODM, ayĩelesya kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkũtetheesya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Ayasya kana kĩeleelo nĩ kĩmwe, kũvĩndũa nthĩ ya Kenya ateo kwa ũũmwe. As we celebrate ODM at 20, I must tell you, the family of ODM, beyond everything else, we must work together towards moving this great country called Kenya, because that is why we came together then. And it was right then as it is right today. We may have come together then as individuals. We may be coming together now as political parties, but the mission is the same: to change this country. Together, in unity, we can lift this country to the next level. Aineena ũmbanonĩ wa 20 wa kyama kĩĩ kya ODM kaũntĩnĩ ya Mombasa, President nĩwaelesya kana silikalĩ ya broad based yĩna kĩeleelo kĩmwe kũtw'ĩkĩthya Kenya nthĩ mbaĩlu na yĩna mũuo na ũmwe. Aitũngĩa mũvea ngwatanĩo ĩĩ na kũelesya kana silikalĩ nĩkũtetheesya kyama kĩĩ ĩla kĩkwenda ũtethyo. I just want to assure you of my goodwill, my support in every way that you will need any support from this administration. There are members of ODM in senior positions in this administration. You will not lack the network to be able to access government. And I am very proud, by the way, of the contribution of the ODM members in this broad-based administration. Ruto ĩngĩ nĩwakathĩĩe mũtũtia Raila Odinga, ayasya kana ndanaĩ mũkavila. Aimakũlya ala matongoesye kyama kĩĩ yu kũatĩĩa nyaĩĩ sya Raila, no kana kũĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ kĩinathela kana kwaanĩka. Raila Odinga was not a tribalist. Yes. The people who now have the reins of management of this party, please, I urge you not to undermine the spirit of ODM, not to allow this party to go into arguments or to fragment this party. This party must stay strong, if not for anything else, for the sake of the Honorable Raila Amolo Odinga and his legacy. Nake ũla ũkwatĩĩe ta ũmwe nĩ kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya ODM na ĩngĩ seneta wa Siaya Oburu Odinga nĩwaelesya kana kyama kĩĩ kĩisaĩtĩkĩla kwĩthwa ngalĩko ya ũlei. Ayasya kana kĩla kyama kĩthĩawa na wendi wa kwĩthwa silikalĩnĩ kana kũseũvya silikalĩ. That there is no party in the world which is formed to be in the opposition. All political parties are formed to be in government. And all political parties aspire to be in government. And all political parties fight to be in government. And therefore, our party is not excluded, and our party, ODM, is fighting to be in the government. Minista mũvĩanĩ wa wĩnzi wa mavia Hassan Joho ayĩelesya kana Raila ndaathũkũma na silikalĩ ya Ruto yĩ yoka, ĩndĩ athũkũmĩte na silikalĩ syonthe o na ila mbĩtu. I just want to remind all of us, niwakumbushe, our late founding father, the Honorable Raila Amolo Odinga, did not only work with President William Ruto. Number one, he started working with President Moi. He worked with President Kibaki. He worked with President Uhuru Kenyatta. And he worked with President William Ruto. Kumbukeni hiyo. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David. Ene ianda kĩvathũkany'o na mevo makundi ma kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve na ene nthĩ nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ na kwĩkya ngii kĩĩmanĩ kya Mbũi Nzaũ kĩla kĩ Kĩbwezi kauntinĩ ya Makueni nzikayonĩ sya kũendeea kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko kĩĩmanĩ kĩu ĩtina wa kwanangwa nĩ ũtemi wa mĩtĩ vamwe na kũtwaĩĩw'a kwa nĩma kĩĩmanĩ kĩu. Kwĩkĩĩthya ĩvindanĩ yũkĩte maũndũ ma nzeve kĩsionĩ kĩu nĩmatũngĩĩwa o mbola. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũendeea kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ na kũmĩsũvĩa mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua nĩ kana kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko ĩvindanĩ yũkĩte. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala matwaĩĩsye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ kĩĩmanĩ kĩĩ kya Mbũi Nzaũ vamwe na kwĩkya ngii sya mĩtĩ kĩvathũkany'o vala ĩneenete na wakili mwene kĩvĩla wa ikundi ya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve ĩla ĩtongoesye ĩseso yĩĩ Shadrack Ndetei. Ũwetie kĩĩ nĩ kĩeleelonĩ kya kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko ma kĩĩma kĩĩ ala mbeenĩ maĩ na mĩtĩ ĩla yatetheeasya kĩsio kĩu kũkwata mbua kwa wingĩ ĩndĩ maanangwa kwĩsĩla ũtemi wa mĩtĩ ya makaa. Tũkĩte ũmũnthĩ kwĩka seedling throwing nĩ kenda twĩkye mbeũ imee kũu kĩĩmanĩ nĩ kenda in the long run wĩse kwĩthĩa nĩyatetheesya kũ shape climate kya kĩsionĩ kĩĩ kitũ. Na kĩ, ĩ activity katĩ wa kĩtyo kĩla tũkũnĩte mwei ũũ, kuma ĩla twambĩĩsye ĩvinda ya mbee kũ train farmers, twa train amũika, twamathaũkĩthya mũvĩla, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa twa create awareness about climate action na climate change na issues sya COP30. Na kuma wa kana na wa katano tũnaĩ na conference ya twĩtĩte partners, professionals, tũimavundĩsya issues sya COP30. Discussion ila inaendee Belém kũya Brazil, nĩsyo tũnasietie grassroot. Nũndũ climate issues ila siũ discussiwa kũya Belém si affect grassroot. Nĩkyo kĩtumi tũnaetie i grassroot leaders tũma engage, kenda tũmaelesye nĩ kyaũ kĩ happen ya Belém twatheesya kũũ nthĩ mĩsyĩnĩ. Ndeto ila ikwatiwe mbau nĩ mũandĩki mũnene kĩkundinĩ kĩĩ Stephen Mũema, ũla wonanisye mũĩkĩĩo wa mawĩthyũlũlũko ma kĩsio kĩĩ kũtũngĩĩka ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte. Tũsakũie wa kĩĩmanĩ kya Mbũi Nzaũ ũmũnthĩ nĩkwĩtha myaka yĩ vuvu ĩtina kĩĩma kya Mbũi Nzaũ nĩkyatemetwe mĩtĩ ũketha mĩtĩ nĩyathela wetha wĩ kwa vaasa wĩkĩta kwona mavia. So, na twaisye kĩngĩ kĩĩma kya Mbũi Nzaũ nĩkyo kĩ vakuvĩ na wa ward. So, twamũa tũke kwĩsya mbeũ nĩ kana wĩthe nĩtwasũvĩa mawĩthyũlũlũko nũndũ wa kĩsasi kĩla kyũkĩte. Kĩla nĩtonya kũthuthya ene nthĩ ma Ngurumo ward, tũsũvĩe mawĩthyũlũlũko yonthe nũndũ climate change ya affect ya kĩla mũndũ. So nĩ responsibility ya kĩla mũndũ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nũndũ i effects ya climate change ya affect kĩla mũndũ. So kĩla nĩtonya kũmathuthya nĩ tũsũvĩe mawĩthyũlũlũko, tũvande o mĩtĩ na twĩsũvĩe kĩĩma, wĩthĩe andũ menoka kwĩthĩwa kũu kĩĩmanĩ kũtemanga mĩtĩ, wĩthĩe mawĩthyũlũlũko nĩmasũvĩwa. Ene ianda kĩvathũkany'o ala makoniwe ĩsesonĩ yĩĩ namo maikwata mbau nzika ii sya kũsũvĩa na kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko maenda mwolooto ũsu kwoswa nĩ kĩla ũmwe. The more twavanda mĩtĩ nĩw'o the more twakwata mbua. Nũndũ wĩsĩ kũu kwitũ mavinda maingĩ kuaa naĩ nũndũ andũ nĩmatemangie mĩtĩ. Kwoou yu tũendee na ũsomethya andũ na kũmaimisa nĩ kana mavande mĩtĩ kwa wingĩ na nĩ kana tũtũngĩĩe mawĩthyũlũlũko ũndũ mailyĩ kuma tene. Na nĩ kana wĩse kwĩthĩa tũyĩũkosa mbua, nũndũ ĩla twakwata mbua, nĩtũkwataa malĩu ma mĩũndanĩ, na ũkethĩa andũ mena lĩu wa kũya. Na bado, ĩla tũendee na kũimisa andũ mavande mĩtunda, na ũkethĩaa mĩtunda ĩsu nĩyatũtethya, nũndũ twata tũkakwataa mbesa na tũkasomethya syana. Kwona means nĩtũtonya kũvanda mĩtĩ mbali na kũkwenda maima kũvanda na kwĩkya mbeũ nũndũ ũtonyeka. Na numĩte Kĩtui, no nookĩlĩwa na ĩvisi ũseo ya kũ benchmark kana o ikundi ila syĩ sya mayouth, no tũthi tũkeka maũndũ ano, tũkethĩa no tũendeea na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ, nũndũ climate action nĩ kĩndũ twĩthĩĩtwe kyaĩle kũembracewa nĩ kĩla mwana youth for our future. Mũtongoi TV kuma Mbũi Nzaũ, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 7 na ndatĩka 27, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetawa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila ingĩ tũkumbanĩisye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.